Nĩ bwega mũno nondu bwa gwĩtana mbere gũtũthura kũrũmĩrĩra Ameru TV amu we gĩtwethie nyũmba nteto ĩraire na gweta kaunti ya Meru kana kathĩtũ ka Meru beyond kuma keneni. Asante sana nandi nire gita ria kumuramura bai kumurika magatheti atutegere ni yari kuyithiriti yake wa kipombele ndi gorone na njare ne kwa ni karatasi ka Daily Nation na kile dio bwa Daily Nation bichani ya Oburu Odinga akiaraniria na andikiban teto gitari dia mwerekera joke ya makia ODM nyuma ya konogoka kwa Raila Amolo Odinga na akiuga ODM etithira irina mantu jaire nibu mwake ekithira etithira ikewa giti kia DP kana munini wa rais ni Rais William Ruto bo batithira bakisupport two term ya Rais William Samoei Ruto. Yunio meario ya Oburu Odinga ikonie mwerekera joke ya makia ODM kiuthi kia siasa nyuma ya Raila Odinga akiuga inyakithira kuri na ngwataniro gatigati ka ODM na UDA rungu rwa mugataba na Rais William Ruto joekirwe ni the late Raila Amolo Odinga CGH juari jomwanka 2027 kuma au kiama gikaibangania na kithira batithira bakinenkero gitikia monini rais bariki ya makia ODM mantu jau nabo bakaithira bakijarukira na kuwa tawe ama namna gani ligana negitiki karidi ni Professor Kithure Kindiki KDP orira nabo akari kuma Mount Kenya East kana asiasa kuma Mount Kenya East baitite nambere koringera debe Professor Kithure Kindiki gwita nambere gukarira gitikiu kia munini wa rais indilikana na ndini kiuthi kia gisiasa ikalingana nu akaithira akiyana kura inyingi methene kithira ni Professor Kithure Kindiki kana kithira ni ODM bakethira bakireta kura ingana kabone kio of course ni kio kithira gidetermine no Rais Ruto akaithira kijukia re munini wake so retu ni rido gutegera kio thiki siasa ni tegingethira kigita nambere okaratasi ka Daily Nation udibwako ripoti ya mbere ni yeigie motino jura joko jiri ntere shia Elgeyo Marakwet county ntere shia Marakwet is Cheso Gosh na area antung kirukia mirongo elena batandatu batete uturubwao nyuma ya igekondoria kana landslide kwithira igitiga babangi batina otoro bangi no bakurua kana miria bangi ni kurua na mijie mingi ikimomororo manyumba na gutala sara enene na okaratasi ga Daily Nation page 2 niwe kwa redia manto jaigie Tanzania ni rikite kuthiria kithurano inya kethira ikwithirite gukiurwo ciuri bia bata ni ikundi bia kuthitira kioto kia tokaratasi gatwile bicha ireo ya mutongeri wa kiama kia PLP kana People's Liberation Party Martha Karua urawari governor wa Makueni Kivutha Kibwana the professor na bicha ya onge ni omwe wa momemba wa kiama kana gikundi gya kuthitira kioto kia Kenya Human Rights kithirite gikinyirie mogaruku ndigorone muno gutiywa kwa kioto kia nwe Kamechi Makoha bakiaria bare nterejia mageuzi abakere mujimonene jwa Nairobi naria mathakarua atharikirite Rais William Ruto akimuria nontubwai au kirira uwe uthuku uoru withirite bugikujirwa ndigoroni ya Tanzania na rangiloki ya magana janto bathirite bagita utoro bwao kuma Jumatano ya tariki 29 mweri muthiru jwa Oktoba nyuma ya kithirano na bo bagishumiria maandamano na jamanene wa Tanzania akomenere kiraba kuga ni mpangara
ngwatanĩro ya ũtongoria ningi kwithira gukiunwa mawatho na sheria cia kiumto na aria bakomenire kira bakuga ni wathani bwa nkundi nkome, wathani bwa kimbaro, wathani bwa kindictator bwa Samia Hassan Suluhu ora atari na wakumupinga literally nontubonde Batundu Lissu wa Chadema party ni baithirite bakelwa nara korokorone kana gukundwa rwa mpio na kwithira bakenya marua na kwithira bakionwa nkanga mbute nontubo kwithira bari na murungamo nkurani na Rais Suluhu Hassan Samia degoro ya Tanzania. Karatazi wakati tatu no koga wititi na mbere mantu yegie nkrano ya siasa ndegoro ne ya Tanzania inya nyuma ya karatazi gatwele kumureka matemo yegie bioto bia anto ningi kwithira kukiaragwanwa nayo ni waraniria gukirokera mitandao ya kinande ndira internet ndegoro ya Tanzania iraithirite yingi. Imagine internet kaithira yingi mitandao ya kinande kaithira it's not operational nontubadirikari ya Suluhu Hassan kwithira kiangaratania ndwaria mitandao ne nonto bwa mururumo rumure kinyinga ke Gen Z ndegorone ya Tanzania ndegoro cia Afrika amu ni kwithirite gukujirwa mururumo jwa Gen Z atwambiririe na ndegoro yetu ya Kenya last year 2024 na ndi Madagascar, Nigeria, Cameroon, kunya ndegoro ya Tanzania recently ituthirite tukiona mururumo jwa ma Gen Z. Malawi tukwithira tukiona ma Gen Z bagita na mbere gokinyiria mogaroko Uganda inyanku mambo inachemuka rira January mwaka 2026 kwethirite gukikujirwa kithurano kwethira gukikujirwa kithurano kia ndegoro ya Uganda na aria nwe uiku Yoweri Kaguta Museveni nyuma ya kwathana miaka hiyo yonthe more than 3 decades kana nkirukia miaka 30-40 na ndino akuwa oni bwa mpaka tamukange amunka thira ngitigira ndegoro ya Uganda gotwika ya ndegoro ya Singapore. Ayo maneno si mageni mujini, umeyasikia pia wewe. Karatazi gatatu gakonania kurema kunganirwa kwa akari kuma ndegoro ya Tanzania nonto bwa kiraba kugani wathani bwa kindictator bwa Samia Suluhu. Karatazi gatuna ni gugakorokera kwa udani kiuthike siasa na kio kiuthike siasa of course obwonka kiama ni kuibangania na obwonka kiama ni kuiringira ndebe, obwonka kiama ni gushwa wathani na gushwa tongeria na gushwa twanya kiri thirikari muno thirikari twitite iraikaithira ikia formed after elections ya 2027 mweri jwa enana na ria nande nyuma kwithira kuri na nkirano nyuma kwithira gukionania kuri na mpatho ndegoro kiri kiama kia ODM nande Oburu Odinga ore interim party leader augite bate murungamo jotu nijo kethia tutewa gitikia deputy president ni Rais Ruto kiri kiuthikia 2027 batu tuteau tukethira tugishie berekire mukataba na batu tuthire tukiwatanira na barabangi bakaithira baeto agite kia munini wa rais kana tuthire tukirungika wetu orakaithirano akigombea urais kiri kithurano kia 2027 buni bukore karatani ga gushinjia yiti kia Professor Kithure Kindiki kiri Besho kitikia Professor Abraham kiri Thinene nyuma nande ya ODM kwa nande batu ikyo tuirite tutina yangi tukwenda batu tutina any other demands is either tupewe DP kana sisi tuondoke hii mchezo ya town tunaielewa tunaitambua so yetu iritho kona nitia Kithure Kindiki no akaithira akichetha karata ciawe bwega kenda aithira akiritin giti kiawe gya gutwika deputy president nonto nande ikalingana na kura ire ikaithira igikwa methene mea politics is a game of numbers ikalingana ODM baretete kura ingana nwe Professor Kithure Kindiki akaithira ameleta ngapi hiyo nayo tutakuwa tukiangalia karatazi ga tutandatu niko ga gutegira
mutino gagutegera makarika janteresia Elgeyo Marakwet nyuma ya gikondoria na rantu 26 batete uturo bwao amu itu reriro rekeba regekunika mugongo nontu bantu babonde kwethira batete uturo bwao mishi igitiwa itina endo bao mishi igitiwa igitara asara inene nyuma ya kunyangirwa utonga bwao into bya nyumba ninge bagita aendo bao gukirukira mutino jo murungu aborerie nkorosha aendo babonde bara badirete bagikurukira gitarire de umu antu 26 rimwe tigintu raisi tigintu ya iyo twarie ni gintu kirito na muni kirito mono karatasi gatutandatu ga gotegera mutino jo landslide nteresha Elgeyo Marakwet kana Kerio Valley ra kwithirite kurina komomoka kana kithia kwithira gigitoka gukunikira anto kana mururumo jo ekondoria nundu bombura inene thirikari ni rikiti of course withira gikinyithia otethio kana relief na aria nkiloki ya miuko 600 ya mushere miuko 500 ja 20 ya mbosho blanketi 1,000 mattress 600 sabuni 30 kana boxes 30 na sanitary towels bill 10 bibio thirikari ithirite igikinyithia ntere i cia Elgeyo Marakwet na ra kwithirite gugikujirwa mutino jo na jo ni jo kumakania ku nene kago karatasi gatutandatu ka mugwanja niga gutegera aitithia ba boda nibo narua bakumurikwa kirigatasi ka mugwanja nako nibura kwithirite nandi aitithia ba boda gukiongeleka kuringana na riboti ya uthuthuria vita kana mboto igiukua ni aitithia ba boda bakithia ngari bakitharikira inyabiria bakinyanginya into bya abiria na boda igitumirwa kiri maui moru wamba na uwi wetithwa ndena gonto kuringana na riboti cia uthuthuria ikionani nandi NTSA na kinya judiciary bareritho kwithira bakimurika na gutigira ne bagukandana na kira riboti ekuga ni kuongeleka kuoru na uwe bugwithwa na mbere ni boda riders kana aitithia ba boda bakirwo kwithira bakirumira mthoni njega okiri there ninge gushebia na manto ja winyangia bointo bitha into bya mwingi na kuwa na riboti kiwa kiroki boda ni gutumirwo bubuye kiri gwitithia mawamba na maui kiri matauni. Hiyo ni ripoti ya ndikigire atasi ka mugwanja ki Daily Nation. Karatasi gatunana niko nandi gagutegera kithure kindiki ilikanoe kithure kindiki mwaka muthiru tariki 1 mweri wa Novemba mweri wa 11 nirio anywire muma na gutwika munini wa rais wa bathato nyuma ya katiba injaro ya 2010 na bo ni nyuma ya kweberwo gitine kana through impeachment ya Rigathi Gachagua na nande siasa bakimwikira ratirine na bagikira utongiria ba kithure kindiki nyuma ya kwewa kanya kau ga gutwika munini wa rais mwaka muthiru tariki 1 mweri wa 11 bara baithirite bakiringira ndebe utongiria bwa kindiki bogite na ithirite agitigira kuri na ngwataniro kuri na okiri na ngugi ni wita na mbere kuritika gutina gituma thirikarine gutina kwaraganua kwa atongiria thirikarine bakiuga na ithirite ari mukiri mutaalamu na mungwana abu ni uge bwao ni maoni yao mtu na bwawe na ubora kuandikira karatasi katonana karatasi ka 10 Rais William Ruto likana na ithirite agita muno nteresha Nyanza na Western
na rirarari Western kiume kithiru na ithirite agitia mirandi ya kithirikari ya mung'ana yo shiringi cia Kenya mbeca baribari bilioni 14 Western Rais William Ruto kiritwa irarari nio na ti bilioni 14 kana project irakuga thirikari kaithire kiingia mawirane iguru ya mawirane akiuga jana jo tukethira tugite na mbere kuyaingia nayo ni mirandi ya kithirikari ya bilioni 14 ira ithirite agita nacio nteresha Western irinjira imo of course nikyo thike siasa na inya agita na mbere na kuruguria irakuga ni mirandi ya kiserikali okaratasi gaka 10 kagitegera bura Rais William Ruto aita na mbere kugambia ruterero Western kana Luya Nation the Luya Nation karatasi yokani wa kumurika Gachagua na Kalonzo aurira baithirite bakiringira ndebe ngwataniro ya upinzani bakiuria atongire bonde ba upinzani aregani na thirikari ya Rais William Ruto ya Kenya Kwanza baithire bari na ngwataniro urumwe gutigira nabo ni bakomwania Ruto mushi gataitile 2027 na karatasi ga 11 kana 11 niko kakwarire mantu ya ODM na kiothikia by election kana kithinono kinini kira twirigirite mweri jo ndikari tariki 27 mweri jo 11 niko nire tugethira tugikujira by election ira ikethira ikithithika on 27th of this month November na likana inya nyuma ya ngwataniro kethi katika Raila the late Raila Odinga na Rais William Ruto rungurwa broad based government Secretary General Mark Moneno kemakia ODM Edwin Sifuna netete na mbere gukinyeria ociathi bwa ODM akiwa batu atupangwingwi batu turebuithia mantu jetu kama wana ODM tutetera mtu atwerekeria twira kinyireni kabalabala ka bugakinyira kabalabala ka kange batu tugwenda ociathi na kithia ni kithurano neki nini batu tukenda tukirungika our candidates in this by election na nkirano katika Kasifuna na Kindiki ikionanwa adharani na aria nteresha Kaspul Unguja na Magarini na aria ODM itite na mbere kwenjoy monopoly kana kugwatwa mbaru munono ntobwa mururumo jwa inya ya ODM teresha Luo Nyanza na aria nande Edwin Sifuna kuwa sisi tutikirira UDA baithira bagika candidate bao sisi kama ODM ibatwe ini ngome yetu ini bedroom ya baba na inyekethira baba yuko ODM ikaithira kirungika candidate tutithira tugikirira mantu ja tonerua turingirwa kibara na ni kwetu ngome yetu ingirano katika Sifuna na Kindiki niyo imuriki karatasi nekau mbitegeria twithire tugitegera karatasi number page 13 niyo irina mantu jege editorial cartoon narua iri mureka mantu jege RSF niyo nindigarone ya South Sudan ikwithirite kurina kwithira kutina kugwatanira kwithirite kurina mboto kwithirite kurina ikuo kuongeleka na kunwa kwa maaki za kibinadamu ni ikundi bia andwa bia ndigoro ya South Sudan naria athitiriba kiotokea mtu baithite bagikinyeria mogaruruku ninge komeneria gikundi kibagigita gikundi kia ugaidi ikundi kia kujamaria wakazi wa South Sudan ni wadhani bobo nkundi nkome wadhani bwa kunyamaria ningi wadhani bwa kwithira gutura ndamu itina atia ndigorone ya South Sudan ligana ni gikundi kia RSF nikio kwithirite kurina ngutu igutambua ati ibethirite bakibuithia biashara na thirikari ya Rais William Ruto na Rais William Ruto yu ni reciithirite ikiarua yuti miarie kwa na tiga nkuringira ndebe miario eu gankuwa bura kwithirite gukiarua ati RSF ba emeti barana boba wititi na mbere korwa na
kunyamaria akari kuma South Sudan bakugwata mbaru ni thirikari ya Nairobi. Iyo timu yariekwa ni miarithirite ikiringiro ndebeni Gachagua Rigiji. Boni buo karekere karatasi ka Daily Nation mbetigiria tudire tugikunda kombe kya roe tochokera tukethira tukimurega karatasi ka The Standard bontone na kobura kaithirite kare bubugo karekere ngatheti ya Daily Nation nyumende kaijire ithatu ni tucokerete gatwite mandukene.